Inilah kisah benar tentang Yesus yang hidup pada 2000 tahun yang lalu. Kita tidak tahu secara tepat bagaimana kanak-kanak mengetahui kebenaran tentang Yesus, namun mungkin hal itu terjadi seperti berikut. Adakah sesiapa yang jumpa awak? Bukan saya. Saya pun bukan. Awak? Saya pikir tidak. Oke, jalan. Saya tidak peduli apa kamu cakap, Benjamin. Saya pikir Yesus dihantar oleh Allah. Hanya karena dia melakukan mujizat, mungkin semuanya silap mata. Ya, ada lagi penjelasan awak. Itulah Joel, saya tidak perlu jelaskannya. Mukjizat suatu yang luar biasa. Hanya Allah dapat melakukannya. Maksud awak tolong orang buta melihat kembali? Ya. Saya tidak percaya kata-kata itu. Saya percaya. Sarah, apa awak buat di sini? Saya lupa bagi makan keledai saya. Bila saya dengar kamu bercakap tentang Yesus, saya benar-benar ingin tahu. Apa yang awak tahu tentang Yesus? Banyak yang saya tahu. Nenek saya tahu tentang Maria ibunya dan memberitahu semuanya bagaimana dia lahir dan segala-galanya. Benar-benar cerita yang hebat. Maria seorang gadis yang tinggal di Nazaret. Dia belum kawin tetapi akan kawin dengan seorang lelaki bernama Yusuf. Satu hari Tuhan mengantar seorang malaikat bernama Jibril. Jangan takut Maria, sebab Tuhan berkenan denganmu. Kamu akan mengandung dan melahirkan seorang anak lelaki, dan hendaklah kamu menamakannya Yesus. Bagaimana mungkin terjadi? Aku masih perawan. Roh Tuhan akan menyertaimu, sebab itu anak kudus itu akan digelar anak Tuhan yang maha tinggi. Kerajaannya tidak akan berkesudahan. Apakah Maria takut? Kalau malaikat datang dan bercakap dengan saya tentu takut. Bagaimana seterusnya? Sila maklum rakyat Nazaret. Menurut titah perintah Kerajaan membuat undang-undang bahwa setiap orang pergi ke kota kelahiran masing-masing untuk didaftarkan. Awak tahu nama awak ditulis. Jadi, Yusuf membawa Maria ke kota Bethlehem, tempat Yesus dilahirkan. Bila mereka sampai di Bethlehem, seluruh kota sudah sesak dan tempat penginapan pun sudah penuh. Satu-satunya tempat tinggal yang ditemui Yusuf ialah sebuah kandang. Maksud awak seperti ini? Hampir seperti ini. Dan malam itu bayi Yesus dilahirkan. Ada beberapa gembala di tepi bukit dekat kandang tersebut. Mereka sedang menjaga domba. Dengan tiba-tiba mereka melihat malaikat. Pada hari ini di kota Daud, Tuhan Yesus penyelamatmu telah dilahirkan. Gembala itu segera pergi melihat bayi tersebut. Dia dibaringkan di dalam palungan. Dapat awak bayangkan, mereka letakkan dia di dalam sebuah kotak seperti tempat makan keledai saya. Setelah Yesus lahir, Yusuf dan Maria membawa dia di Bait Suci Yerusalem. Mereka berjumpa dengan seorang yang mengasihi Tuhan bernama Simeon. Tuhan, sekarang biarlah hamba-Mu meninggal dengan sejahtera menurut firman-Mu. Tuhan telah berjanji bahwa Simeon akan dapat melihat Yesus. Sebab aku telah melihat penyelamatan-Mu. Anak ini telah dipilih oleh Tuhan. Tuhan memberkati kamu berdua. Yesus semakin besar dan dipilih Allah untuk mengampuni semua orang di mana saja terhadap perbuatan salah yang mereka fikir, cakap, dan buat. Inilah yang disebut oleh Allah sebagai dosa. Jadi Yesus seorang bayi dan kini sudah besar. Pernahkah dia menjadi kanak-kanak? Mestilah ada. Nenek saya kata waktu berumur 12 tahun, Yusuf dan Maria membawa dia ke Yerusalem. Yesus pergi ke Bait Allah dan bercakap-cakap dengan pemimpin dan guru-guru. Anak siapa yang tanya soalan seperti ini? Dia dari Nazaret. Kami sangka dia pulang bersama kami. Sila maafkan dia.
Setelah itu, Yesus pulang ke rumah bersama emak dan ayahnya. Dia semakin besar dan bijaksana. Luruskan lorong bagi Tuhan. Setiap lembah ditimbuskan. Suatu hari, Yesus pergi menemui sepupunya Yohanes Pembaptis. Yohanes membaptis orang yang taat kepada Allah. Dia juga membaptis Yesus pada hari itu. Dan orang di situ mendengar suara Allah dari langit. Allah berkata, "Inilah anak yang kukasihi, kepada dialah aku berkenan." Jadi apa yang dia buat seterusnya? Dia mulai berjalan dari kota ke kota mengajar orang tentang Allah. Apa kabar? Kabar baik. Yesus kembali ke Nazaret di mana dia dibesarkan. Satu hari dia pergi ke Bait Allah dan para pemimpin meminta dia membaca petikan daripada firman Tuhan. Petikan kitab suci yang dibaca oleh Yesus ialah memberitahu rancangan Allah untuk mengantar Yesus supaya semua orang boleh hidup bersama Allah selamanya. Roh Tuhan ada padaku. Ku dipilih menyampaikan kabar baik kepada yang miskin. Dia mengutus aku memberitakan pembebasan pada tawanan dan penglihatan pada yang buta, membebaskan yang tertindas, dan mengumumkan bahwa tiba masanya Tuhan menyelamatkan umatnya. Ucapannya baik. Benar-benar dapat melakukannya. Betul-betul anak Yusuf bukan kayu itu. Mesias datang. Dia bercakap lancar. Hari ini nas Alkitab ini digenapi, seperti apa yang kamu dengar. Nas Alkitab digenapi, tapi hanya Mesias yang boleh menggenapi. Aku berkata kepadamu, tiada nabi yang dihargai di tempat asalnya. Masih banyak lagi cerita. Yesus pergi ke Laut Galilea. Tulaklah perahu ke air yang lebih dalam. Kemudian labuhkanlah jala untuk menangkap ikan. Oh Tuhan, sepanjang malam kami di sini dan tak dapat apapun. Tapi karena Tuhan suruh, saya akan lakukan. Yakub, Yahya. Yakub, Yahya, bawalah perahu ke sini dan tolong kami, cepat. Tidak boleh, kami juga sibuk. Jangan bawa jangan. Ini. Saya pikir masa itulah Petrus tahu bahwa Yesus adalah anak Allah. Tetapi Petrus takut kerana banyak berbuat salah dalam hidupnya. Dia kurang paham mengapa orang suci dan berkuasa seperti Yesus dapat menerima orang berdosa seperti dirinya. Tinggalkan aku, Tuhan. Aku orang berdosa. Jangan takut. Baik, saya pergi. Ya, saya pun pergi juga. Saya pun. Bye. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Benjamin, awak ke mana? Keluar dengan kawan lagi? Ya, Ayah. Caleb ada di sana? Iya, Ayah. Saya sudah mengatakan berkali-kali, jangan berkawan dengan dia. Tapi Ayah... Kau tahu, ayahnya percaya semua cerita karut tentang Yesus. Kenapa? Salahkah? Kita percaya bahwa Tuhan mengantar Raja Mulia buat kita. Ayah kawanmu percaya bahwa yang lahir di kandang itu raja, tidak masuk akal. Bagaimana kalau betul yang dikatakan oleh Ayah Caleb? Tidak, Benjamin, kita tidak mau membincangkan lagi perkara ini.
Ya, Ayah. Baiklah orang jahat meninggalkan kejahatan mereka dan kembali kepada Tuhan. Tuhan akan mengasihinya, sebab pengampunannya berlimpah-limpah. Kau akan dipenuhi sukacita dan damai sejahtera. Dengar, tunggu hingga awak dengar apa yang berlaku hari ini. Saya ada di sana. Beritahu kami. Apa? Yesus ada di Bait Allah mengajar tentang kasih Tuhan. Ruangan di dalam sudah sesak dan masih banyak yang menunggu di luar. Semua orang ingin melihat dia. Yesus, Yesus, tolong selamatkan anak tunggalku. Tuhan, kasihilah aku. Dia hanya 12 tahun, dia hampir mati. Tolong ikutlah aku. Yairus, Jangan minta ganggu dia maaf. lagi, Yairus. Yesus. Anakmu telah mati. Jangan menyusahkan guru lagi. Jangan takut. Percayalah dan dia akan sembuh. Kamu dengar apa yang dikatakannya? Kamu percaya kan? Betulkah itu? Dia mengatakan bahwa Tuhan akan sembuh. Terjadi. Anak, bangun. Berilah dia makanan. Wow, itu benar-benar berlaku? Tentulah, awak tidak percaya bahwa dia pernah sakit. Ayah kata Yesus mempunyai kawan-kawan yang jahat tingkah lakunya. Dia kata mereka itu berdosa. Betul, tapi itu karena Yesus mengasihi dan memperhatikan semua orang, tidak kira siapa dia. Ayah saya beritahu tentang seorang yang bernama Matius, memungut cukai daripada setiap orang yang datang ke kota itu. Ikutlah aku. Matius salah seorang dari 12 yang Yesus pilih jadi muridnya. Mereka kawan Yesus yang baik dan mengikut dia mana saja untuk mengajar orang tentang Allah. Juga Simon yang dipanggil Petrus, Andreas saudara Petrus, Yakobus, Yohanes, Filipus, Bartolomeu, dan Matius, Thomas, Yakobus, anak Alfius, dan juga Simon orang Zelot, Yudas saudara Yakobus, dan Yudas Iskariot. Bagaimana awak ingat semuanya? Dia sangat bijak. Awak fikir begitu itu karena awak bodoh. Tidaklah. Awak bodoh seperti keledaimu. Kalau saya awak beli dia. Siapa yang membuli? Siapa? Tinggalkan dia. Oh ya? Siapa yang menghalang saya? Awak? Lawan dia. Lawan dia. Pukul dia. Lawan dia. Kalahkan dia. Lawan. Awak boleh kalahkan dia. Pukul dia. Apalah budak-budak ini? Aduh, Akan sakit. lebih teruk nanti jika tidak dibersihkan. Apa yang berlaku? Dia bergaduh. Saya tidak tanya awal ya. Maaf. Saya bergaduh dengan Kaleb. Mereka bercerita tentang Yesus. Mereka selalu bertemu di bangsal kepunyaan Sarah. Saya sudah katakan tak guna bercakap tentang Yesus. Dia bukan raja kita dan dia tidak akan menjadi raja. Tapi ayah, saya pikir mungkin benar dia itu anak Allah. Cukuplah itu. Adakah awak nak berkasar dengan budak itu? Bukan begitu. Tetapi itu bukan masalahnya. Saya dengar ada pembelot di antara mereka yang menyebut pengikut Yesus. Jika benar, dia tidak akan mendatangkan masalah kepada kita. Kasihilah musuhmu.
Buatlah baik pada yang membencimu. Berkatilah mereka yang mengutukmu. Doakan mereka yang mencacimu. Jika orang menampar pipimu, biar dia menampar yang sebelah lagi. Jika orang merampas jubahmu, berikan juga bajumu. Berilah kepada sesiapa yang minta. Bila orang merampas milikmu, jangan minta kembali. Perbuatlah yang engkau ingin orang buat padamu. Aku ingin mengenal orang ini. Mungkinkah dia ini Mesias? Apakah maksudnya Mesias itu? Mereka bercakap mengenai bait Allah. Mesias bermaksud yang dijanjikan. Ayo, mari ikut dia. Mereka ini nakal belaka. Tidakkah yang melihat Yesus lakukan? Dia berkawan dengan para pemungut cukai dan orang-orang berdosa. Dia buat apa di sini? Aku tidak tahu. Apa yang dia buat? Jika orang ini benar-benar nabi, tentu dia tahu siapa perempuan ini yang menyentuhnya. Dia tentu tahu tentang dosa-dosanya. Aku kenal perempuan ini, Simon. Aku beritahu kau sesuatu. 2 orang berhutang pada peminjam uang. Yang satu 500 ringgit, yang satu 50. Karena keduanya tidak mampu bayar, dia hapuskan hutang mereka. Siapa yang lebih mengasihi dia? Aku rasa orang yang berhutang lebih besar itu. Kau betul. Kau lihat perempuan ini. Aku datang ke rumahmu, tapi kau tak sediakan air untuk kakiku. Tapi dia mencucikan kakiku dengan air matanya dan mengeringkannya dengan rambutnya. Kau tak menyambut aku dengan ciuman. Tapi dia tak berhenti mencium kakiku. Kau tak sediakan minyak untuk kepalaku. Tapi dia menyiramkan kakiku dengan minyak wangi. Aku beritahu kau, kasihnya menunjukkan dosanya yang banyak itu diampuni. Orang yang sedikit diampuni, sedikit juga kasihnya. Dosamu telah diampuni. Kenapa dia akan begini? Dia mau menghujat. Iman menyelamatkan engkau, pergilah. Tolong dukung aku. Atas bahuku. Mesias, itu dia. Boleh nampak sekarang? Aku boleh melihat Yesus. Ada seorang menabur benih. Dan ada yang jatuh di pinggir jalan lalu dipijak orang. Dan burung di udara memakannya. Ada yang jatuh di tanah berbatu. Setelah benih itu tumbuh, ia cepat layu sebab tidak mendapat air. Ada yang jatuh di antara duri, tetapi duri itu bertumbuh dan menghimpitnya. Ada yang jatuh di tanah yang subur. Benih itu membesar dan masing-masing menghasilkan 100 kali ganda. Ini maksud perumpamaan itu. Benih itu firman Tuhan. Benih yang jatuh di pinggir jalan adalah orang yang mendengar. Tapi iblis datang dan merampas firman itu dari hati mereka supaya mereka tidak diselamatkan. Benih yang jatuh di tanah berbatu adalah orang yang menerima firman Tuhan dengan gembira.
Tapi mereka tidak berakar. Mereka hanya percaya sebentar. Dalam masa pencobaan, mereka murtad. Benih yang jatuh di antara duri adalah orang yang mendengar. Tetapi kekhawatiran, kekayaan, keserenukan hidup menghimpit mereka. Dan buah tidak pernah matang. Benih yang jatuh di tanah subur adalah orang yang mendengar firman Tuhan dan setia melakukannya. Mereka bertahan sehingga berbuah. Kami hampir mati. Gelombang mengancam kami. Kami akan tenggelam. Selamatkan kami, Tuhan. Bangunlah Raja. Enggak, saya hidup. Yang telah berjuang menenangkan laut. Ini adalah Kami akan diselamatkan. Kita akan hidup. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Di manakah imanmu? Saya suka yang ini. Berapa harganya? Nathan. Adakah awak dengar? Yesus datang. Dia datang di sini. Dia datang di luar kota. Jom kita ke sana. Ayo, mari. Maaf karena pukul kau, Benjamin. Maafkan saya. Guru, suruhlah mereka pulang supaya mereka boleh pergi ke kampung-kampung yang berdekatan untuk mencari makanan dan juga tempat tinggal. Kau sendirilah memberi mereka makan. Kami hanya ada 5 roti dan 2 ikan. Mulialah Engkau ya Tuhan kami, Raja semesta alam, yang menghasilkan roti dari bumi. Wow. Menakjubkan. Kamu masih tidak percaya Yesus itu anak Allah? Awak dari mana? Ayah, saya beritahu apa yang sebenar. Kami semua telah melihat Yesus. Kenapa? Saya masih tidak percaya walaupun saya lihat dengan mata sendiri. Dia buat 2 ikan dan beberapa keping roti cukup untuk dimakan oleh orang ramai. Siapa tahu, Jonathan, mungkin dia itulah Mesias.
Jangan percaya cerita itu. Itu semua bohong. Apa harus kami buat? Apa yang dikatakan oleh Alkitab? Bagaimana engkau menafsirnya? Kasihlah Tuhanmu dengan segenap hatimu, segenap jiwamu, segenap kekuatanmu, dan akal budimu. Dan kasih jiranmu seperti diri sendiri. Engkau betul. Buatlah ini dan engkau akan hidup. Siapakah jiranku? Ada seorang turun dari Yerusalem dan pergi ke Yeriko. Ia diserang oleh perempak. Ia dirampas, dipukul hingga separuh mati. Kebetulan ada seorang imam yang lalu di situ dan melihat orang itu. Tetapi ia meninggalkan orang itu begitu saja. Demikian juga seorang Lewi, dia datang melihat orang itu, tapi hanya melihat lalu meninggalkan orang itu. Tetapi seorang Samaria yang kebetulan lalu di jalan itu, bila dilihatnya, hatinya dipenuhi oleh belas kasihan. Dia mendekatinya lalu membalut lukanya. Dia menaikkan orang itu ke atas keldainya dan membawanya ke rumah tumpangan. Keesokan harinya, dia memberikan 2 keping uang perak kepada tuan rumah tumpangan itu dan berkata, "Rawatlah dia, apabila saya kembali saya akan membayar uang yang selebihnya." Siapakah di antara ketiga orang ini yang bertindak sebagai jiran terhadap orang yang telah dirumpak itu? Yang menunjukkan belas kasihan. Kau buatlah demikian. Ya, biarlah kanak-kanak datang kepadaku dan jangan halang mereka. Sebab orang semacam inilah akan menikmati kerjaan Tuhan. Sesiapa tidak menyambut kerjaan Tuhan seperti anak ini, tak akan memasukinya. Sesiapa menyambut anak ini demi namaku, menyambutku. Sesiapa menyambut aku, menyambut Tuhan yang mengutus aku. Sebab dia yang terkecil di antara kamu adalah yang terpenting. Hai, apa sedang berlaku? Yesus dari Nazaret sedang lalu di sini. Yesus, anak Daud, kasihanilah aku. Mungkin dia boleh melakukan sesuatu. Saya heran, awak pikir dia dapat membantu? Bagaimana kau? Ya, awak pikir dia dapat membantu? Senyap-senyap. Apa yang kau ingin kulakukan? Aku ingin melihat semula. Lihatlah, imanmu menyambut engkau. Aku boleh lihat. Aku boleh lihat. Aku boleh lihat. Orang ini benar-benar nabi. Tuhan dan guruku, selamatkan aku. Ya Tuhan, selamatkan kami. Puji Tuhan. Tunjukkan kami jalan yang benar, Tuhan. Ya, saya juga nampak dia. Dia. Mengapa orang itu pajat pokok? Dia terlalu pendek dan tidak dapat melihat. Zakius, cepat turun. Hari ini aku mau singgah di rumahmu. Rumahku? Siapa sanggup singgah di rumahnya? Bagaimana Zakius kenal Yesus? Ini sangat baik. Oh, sedap. Tolong beri roti itu. Terima kasih. Mau minumkah? Sungguh baik. Mau minum lagi? Buanglah tuang itu air. Sedap kasih itu. Sedap. Dengar. Baik. Aku berikan separuh hartaku kepada orang miskin. Sesiapa yang kutipu, aku bayar balik 4 kali ganda. Aku tidak percaya pemungut cukai membayar balik cukainya. Mustahil.
Hari ini penyelamatan datang ke rumah ini. Orang ini pun juga keturunan Ibrahim. Anak manusia datang mencari dan menyelamatkan yang sesat. Dengar. Kita akan pergi ke Yerusalem, di mana semua yang ditulis Nabi akan dipenuhi. Dia akan diserahkan kepada bangsa asing. Dia diuluk, dia dipermalukan dan diludahi, dipukul dan dibunuh. Tapi pada hari ketiga, dia akan bangkit semula. Hai Sarah. Hai. Hai. Hei, ada kelainan di tempat ini. Ya, keledai Sarah hilang. Ia tidak hilang, saya pinjamkannya kepada seseorang. Siapa yang mau pinjam keledai awak yang tua itu? Guru, perintahkan muridmu supaya diam. Aku berkata padamu, jika mereka diam, batu-batu ini mulai berteriak. Mulialah Engkau. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Kenapa Yesus sangat marah? Mereka mengubah bait Allah menjadi pasar membeli belah yang sepatutnya tempat menyembah Allah. Ada tertulis, rumahku rumah tempat berdoa, tapi kau jadikannya sarang penyamun. Yang tujuh orang tetanggu, halang dia, halang dia. Sedikit sekali. Tak boleh kau beri lebih banyak lagi? Sesungguhnya, janda ini menderma lebih daripada yang lain. Sebab orang lain menderma daripada kekayaan yang berlebihan. Tapi janda ini walaupun miskin menderma semua miliknya. Guru, kami tahu apa yang kau ajar itu benar. Kami sadar kau tak pandang pangkat seseorang, tapi kau mengajar kami tentang kehendak Tuhan. Beritahu kami, adakah kami salah menurut hukum kita membayar cukai kepada Kaisar atau tidak? Berhati-hati Tuan, dia coba menguji kau. Tunjukkan padaku duit perak. Duit perak? Muka dan nama siapakah terukir di sini? Kaisar! Maka berilah kepada Kaisar apa yang milik Kaisar. Dan kepada Tuhan semua yang milik Tuhan. Apakah jawabanmu terhadap itu? Hei, lihat. Itu Petrus. Apa dia buat? Dia membeli makanan untuk jamuan Paskah. Aku rindu makan perjamuan Paskah ini bersama kamu sebelum aku menderita.
Aku beritahu, aku tidak memakannya sehinggalah maksud perjamuan ini digenapi dalam kerajaan Tuhan. Kuduslah Engkau ya Tuhan, Raja semesta alam, yang menyebabkan pokok berbuah. Ambillah ini dan bahagikannya. Kuduslah Engkau ya Tuhan kami, Raja semesta alam, yang menghasilkan roti dari bumi. Inilah tubuhku yang kuberikan untukmu. Buatlah ini untuk memperingati aku. Cawan ini perjanjian baru yang dimeteraikan dengan darahku, yang tercurah untukmu. Tapi lihat, tangan orang yang mengkhianati aku ada di sini juga. Anak manusia harus mati seperti yang ditentukan Tuhan, tetapi celakalah si pengkhianat itu. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Mustahil. Siapakah pengkhianat itu, Tuhan? Tuhan, aku bersedia dipenjarakan bersamamu dan mati bersamamu. Aku beritahu engkau, Petrus, sebelum ayam berkokok hari ini, engkau sudah menyangkal aku 3 kali. Majelis Agama telah membuat keputusan. Jonathan, ada apa itu? Nampaknya pemerintahan dia yang disebut raja akan berakhir. Ada berita dari Majelis Agama. Salah seorang pengikut Yesus bernama Yudas Iskariot bersetuju membantu menangkap dia. Bagaimana mereka boleh suruh dia buat seperti itu? Tidak banyak, hanya 30 uang perak. Malam ini, mereka menangkap Yesus dan memastikan dia tidak terlepas. Tidak. Tolong, jangan. Yudas, dengan ciumankah kau mengkhianati anak manusia? Tuan, bolehkah kami serang dengan pedang? Mari, tangkap dia. Sudahlah, tuh. Mukjizat. Perlukah kau datang dengan pedang seolah-olah aku ini penjahat? Tiap hari aku berada bersama kamu di rumah Tuhan, tapi kamu tak menangkap aku. Tapi inilah waktu kamu bertindak. Bila kuasa kegelapan memerintah. Tangkap dia. Ini jubah yang dipakai oleh raja. Beritahu kami apa akan berlaku. Adakah engkau akan menyelamatkan kami, tuanku? Orang ini pun bersama Yesus. Puan, aku tidak kenal dia pun. Aku nampak mereka bersama. Kau juga seorang dari mereka? Tidak, bukan aku.
Orang ini pasti bersama dengan Yesus, sebab dia juga seorang Galilea. Pergi dari sini. Aku tidak paham apa yang sedang kau cakapkan. Nathan. Apa itu, Benjamin? Tentang Yesus, dia dalam kesulitan. Panggil yang lain. Siapa pukul kau? Takaklah. Siapa akan pukul kau? Hentikanlah. Bawa dia menghadap majelis. Pergi. Beritahu kami, adakah kau Mesias? Jika aku beritahu, kamu tidak akan percaya. Dan jika aku bertanya pun kamu tidak akan menjawab. Tetapi mulai sekarang anak manusia akan duduk di sebelah kanan Tuhan yang Maha Tinggi. Adakah kau ini anak Tuhan? Engkau yang mengatakannya. Siapa beri dia kuasa untuk mengatakan ini? Kita semua telah dengar apa yang dia kata. Kami akan bawa dia kepada Pilatus. Ya, bawalah dia. Mereka bawa dia kepada Pilatus. Pontius Pilatus adalah pemimpin Roma yang paling ganas. Dia membunuh ribuan orang dengan menggantung mereka di kayu salib. Jalan. Dan apa yang kamu mau? Pagi-pagi begini? Kami dapati dia ini menyesatkan orang kita. Dia menyebabkan kekacauan di rumah Tuhan. Apakah hukumannya? Hukum dia. Aku dapati orang ini tidak bersalah. Kami dapati dia bersalah. Dia menghasut orang supaya jangan membayar cukai. Mengaku dirinya Mesias, Raja. Raja? Kau raja orang Yahudi? Seperti katamu. Dia bermula dari Galilea dan sekarang tiba di sini. Di Galilea? Dia orang Galilea kah? Jika demikian, biarlah Herodes menghakiminya. Dia masih di Yerusalem kan? Bawa dia ke Herodes. Siapakah kau ini? Siapa yang kau sebut pengikutmu?
Ramai orang katakan kau boleh melakukan mujizat. Tunjukkan padaku. Tuanku, dia menyesatkan semua orang. Dia memanggil dirinya raja. Orang ini raja? Daulat tuanku. Pukul dia baik-baik. Bawa dia kepada Pilatus. Ini daerahnya. Dia tidak buat sesuatu yang setimpal hukuman mati, jadi dia hanya dicambuk dan dibebaskan. Kau wajib melepaskan seorang tahanan waktu perayaan ini. Lepaskanlah Barabas. Ya, Barabas. Dan bunuhlah orang ini. Bebaskanlah Barabas. Salibkan dia. Ya, salibkan dia. Kau, cambuk dia. Dia tak buat apa-apa. Mundur, keluar dari sini. Beri jalan. Berundur. Saya katakan jalan. Mereka tak akan bunuh dia, kan? Berdiri. Berdiri. Kau? Siapa namamu? Simon dari Kirene, Tuan. Mari sini. Undur. Tinggalkan dia. Di sini. Cepat. Cepat lagi. Cepat lagi. Sekarang kau jalan. Ayo, cepat. Jalan terus. Jalan. Lepaskan tali. Ampunilah mereka, Bapak. Mereka tidak tahu apa yang mereka buat. Dia telah menyelamatkan orang lain. Biar dia menyelamatkan dirinya. Ya, selamatkan dirimu. Jika kau Mesias, turunlah dari salib itu. Tunjukkanlah kami mujizatmu.
Apa maksud tanda itu? Ia mengatakan raja orang Yahudi. Jika Yesus adalah raja, mengapa mereka lakukan ini kepadanya? Tidak tahu. Jonathan, adakah kamu pikir bahwa apa yang sedang terjadi? Bapa, ke dalam tangan-Mu kuserahkan rohku. Saya sudah menyediakan sebuah kuburan untuk guru. Oleh itu, saya mau mengambil tubuhnya. Kau boleh mengambilnya. Ampunilah kami mengikut mayat Tuhan kami. Siapapun boleh datang, tapi cepatlah, sebab akan menjelang tiba. Tak mungkin kita tak akan bertemu Yesus lagi. Tunggu sebentar. Kamu lupakah apa Yesus telah katakan berulang-ulang kali? Apa? Saya masih ingat Yesus katakan sesudah 3 hari dia akan bangkit lagi. Lihat, batu itu telah digulingkan. Kenapa kamu mencari Dia yang hidup di antara yang mati? Dia telah bangkit. Ingatlah apa yang telah dikatakannya kepada kamu ketika Dia masih berada di Galilea. Anak manusia akan diserahkan kepada orang berdosa, disalibkan, dan pada hari ketiga bangkit semula. Dengar, batu telah digulingkan. Kami masuk dan mayat Tuhan sudah hilang. Apa? Mayatnya hilang? Dan kami lihat 2 orang jelma, melekat bersinar seperti matahari. Mereka berkata, "Kenapa engkau mencari Dia yang hidup di antara yang mati?
Ini benar. Apakah artinya yang mereka katakan? Betulkah? Percayalah pada kami. Percayalah pada kami. Pergi dan tengoklah sendiri. Kubur itu kosong. Tuhan kita telah hilang. Petrus, percayalah pada kami. Tuhan benar-benar bangkit. Dia telah menjelma kepada Simon. Kami tidak mengenal dia ketika di jalan. Tapi bila dia memecah roti, kami kenal dia. Di Emmaus, heran ya dia ke sana. Salam sejahtera. Kenapa kamu terkejut? Kenapa keraguan-raguan ada dalam pikiranmu? Lihatlah, tanganku dan kakiku. Dan lihatlah aku sendirilah ini. Peganglah aku supaya kamu tahu. Sebab roh tidak ada daging dan tulang seperti yang kamu lihat ini. Inilah yang telah kuberitahu padamu ketika aku masih bersamamu. Apa yang tertulis tentang aku di dalam hukum Musa dan surat-surat Nabi dan Mazmur harus digenapkan. Inilah yang tertulis. Mesias mesti menderita dan bangkit pada hari yang ketiga. Dan di dalam namanya, berita tentang pertobatan dan pengampunan dosa harus disampaikan ke seluruh bangsa, mulai dari Yerusalem. Waktu Kaleb beritahu bahwa Yesus anak Allah, saya tidak percaya. Tapi saya telah melihat mujizat yang Yesus lakukan, dan saya dengar ajarannya tentang kasih Allah. Saya juga melihat mereka aniaya Yesus. Saya lihat dia dipukul. Mereka menyelipkan dia. Saya lihat dia mati. Saya lihat mereka turunkan tubuhnya dan membawanya pergi. Tapi saya tidak terfikir dapat jumpa Yesus lagi. Namun suatu keajaiban terjadi. Allah menepati janjinya. Dia berjanji menghidupkan Yesus kembali. Dan Alkitab berkata bahwa kalau kita percaya Yesus adalah anak Allah, kita akan bersamanya sekarang sampai selama-lamanya. Saya gembira karena itulah yang saya inginkan. Wow, cerita yang hebat. Ianya benar. Kamu melihat dan heran bersama Caleb, Joel, Nathan, dan Benjamin. Siapakah Yesus sebenarnya? Kamu dengar dan lihat saya memilih untuk percaya bahwa Yesus anak Allah dan jemput dia tinggal dalam hidup saya. Sekarang giliran awak membuat pilihan. Mahukah kamu meminta Yesus mengampuni kamu sekarang? Awak boleh jawab, saya tidak faham. Atau saya mau beritahu mak dan ayah dulu. Atau saya belum bersedia lagi. Atau awak boleh saja jawab, iya, saya jemput Yesus tinggal dalam hidup saya sekarang juga. Saya mohon Yesus mengampuni semua dosa saya, semua pikiran, percakapan, dan perbuatan yang salah. Dan awak boleh beritahu dia, awak mau tinggal bersama dia selama-lamanya. Waktu awak katakan ya, awak bercakap kepada Allah dengan kata-kata sendiri atau berdoa seperti ini. Ya Allah, saya percaya Yesus adalah anak-Mu. Terima kasih kerana Yesus mati di atas salib untuk semua kesalahan yang telah saya fikirkan, katakan, dan lakukan. Ampunilah segala kesalahan saya. Saya mohon Yesus menyertai saya dan tinggal selalu dalam hidup saya. Tolong saya menjadi manusia yang Engkau kehendaki. Terima kasih kerana menjawab doa saya. Mahukah awak berdoa sekarang juga? Kalaulah jawapanmu ya, berdoalah bersama saya sekarang juga. Saya berdoa perlahan-lahan, awak ikut saya ayat demi ayat. Ya Allah, saya percaya Yesus adalah anak-Mu. Terima kasih kerana Yesus mati di atas salib. Untuk semua kesalahan yang telah saya fikirkan, katakan, dan lakukan.
Ampunilah segala kesalahan saya. Saya mohon Yesus menyertai saya dan tinggal dalam hidup saya selalu. Tolong saya menjadi manusia yang Engkau kehendaki. Terima kasih karena menjawab doa saya. Amin. Sekarang percayalah janji Allah bahwa Dia mengasihimu, mengampuni dan selalu bersama awak. Jika awak telah berdoa seperti ini, beritahulah emak atau ayahmu, atau nenek atau kawanmu. Awak telah memulai satu perjalanan hidup yang indah. Persahabatan yang baru ini ialah dengan Yesus dan Allah Bapa. 4 hal ini akan membantu awak lebih memahami dan mengasihi Allah. Membaca Alkitab setiap hari. Ada ratusan janji Allah yang telah ditulis untukmu. Bercakaplah kepada Allah. Awak boleh bercakap mengenai apa saja, bila-bila masa dan di mana saja. Beritahulah orang lain tentang Yesus. Berkawanlah dengan mereka yang mengenal dan mengasihi Yesus. Kami gembira dapat memberitahu awak cerita benar tentang Yesus. Sekarang, giliranmu. Beritahulah kawan-kawanmu.